Mark a ngan 11:26. Midang an sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun ka Pa zong nih nan sualnak kha an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Pathian nih na sualnak an ngeih lo thiam lo ahcun ahodah na sinah um tinak Satan pa nih an track lengmang la. Satan pa nih an hlen lengmang la. Pathian nih an chanh kho lo, chanh an duh tuk. Nain na thinlung a hmaan lo. Thinhannak he na khat, hmaichiatnak he na khat. Ka bantuk sinah khan Pathian rian a ṭuan kho lo. Cucaah Satan nih na duh paoh nan tuah la. Van ngaithiam law, na ngaithiam khawh bak khan Pathian rian a ṭuan kho colh ve ka khan. Zeicah na thinlung a thiang. Damnak na hmu, zei bantuk damnak? Ngaihthiamnak damnak. Luke a ngan panga hme 18 25 Jesuh nih mipa cu a thawh i ka kawi na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah a ti. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang. Hi ka zawn ah hin Jesuh na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti ko an kam i ummi phungbia cawnpiak sa pawl zeitin dah hi pa nih mi sual a ngaihthiam khawh Pathian lawng nih mi ngaihthiam khawh ti. Ka zawn ah hin an record thlu lo i te bia na ruahnak pawl i hi pa hi a fiangmi cu Thiang Thlarau nih ka nun ah a ka fianhter i a ka cawnpiakmi cu ka hin hi pa hi a zengmi pa hi a ex boy a girlfriend ma te khatalei chim cun a boyfriend ma a girlfriend ma mipa minu khin chim ko si lo a pastor pa ma a miphun a Lai miphun ma Hakha pa ma Falam pa ma te a rak hua i a ngaihthiam bal lomi a si caah zawtnak hin a rak um peng tinak a si. Jesuh nih kaan a tanglei van timi fiang tuk. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti ma fawi deuh. Na ihphah khai put law kal law va dam cang ti dah fawi deuh ti option pahnih ka hin na chim. Ai khat bak mi si ma hi. Na zawtnak kha na dam khawhnak hnga ding caah Pathian nih damter an duh, natein mi na ngaithiam lo. Ka nolh rih lai. Pathian nih damter an duh tuk, natein mi na ngaithiam khawh lo caah Pathian nih an ngaithiam kho ve lo. Mi na ngaihthiam khawh hna lo caah na cungah Pathian rian a ṭuan kho lo. Mi na ngaihthiam khawh hna lo caah kan Pathian kut cak na sinah pha kho lo. Mi na ngaihthiam khawh hna lo caah Pathian sunparnak na cungah ai phuang kho lo. A fiang tuk hin a tuanbia hin Luke a ngan panga 18, Mathai a ngan pakua le Luke a ngan panga 18 nih a kan record piak. A pahnih rak rel te tlawmpal te ai dang. Mathai ṭialmi kha tlawm deuh. Luke nih hin tampi in biafang a hman. I Luke ah hin a fiang deuh Luke ka van hman. Tucaah tu ah ziat na va dam khawh lo, na pastor pa na ngaithiam khawh lo ruang a si. Zeiruang na nupi a dam khawh lo, na fa dam khawh lo. Ngaihthiammi na neih a hau. Na huatmi kha rak ngaithiam cang hna. Atu na kam ah phone ko rak chawn cang hna, na ngaihthiam khawh lomi kha. Na u maw, na nau maw, na Khrihfabu chungah na miphun chungah maw. Falam, ral in tui, Falam tampi an zaam. Kha Hakha pawl nan sinah Falam rami kha rak daw hna u. Nan thang an in chiat khawh men hna kha rak daw hna u. Thantlang ah an kan khangh an zaam. Mizoram ah an zaam, kadang Falam umnak ah khuate an zaam. Hakha pawl nan sin rami kha rak daw hna u Falam pawl. Khakha Jesuh nih statement a kan pekmi, Paul nih statement an kan pek, nan ral an thangchiat tu hna kha rak daw hna u law rak bawm hna u ti. Zeicah thluachuah pek an duh hna? Zeicah a dam lomi na fa kha damter duh? Zeicah na va na nupi a dam lomi kha damter duh? Hakha pawl Falam kha rak daw hna. Falam pawl Hakha rak daw hna. Dawt lawng za maw nan i dawt khawh khan rak i bawm rih u. Nan i bawmhnak kha van continue thluahmah rak ma hlah u. Phungthluk bia ngan 25, 21 in 22 ah nan ral kha rawl a ṭam ahcun ei awk va pe, a ti a hal ahcun din awk va pe. Kha na ral a timi pi khi zeipi si lo cu. Atu Hakha nih Falam pawl nan thang nan chiat hna makhate kha si ko cu. Falam nih Hakha nan thangchiat hna, Hakha nih Falam nan thangchiat hna, maka rak ngaithiam u law ti le rawl rak pe u. Hakha i a rami Falam rak daw hna u. Falam i a rami Falam nan umnak Hakha Thantlang rami kha rak i daw u, rak daw hna u. Nan ti rak rawl rak hrawmh hna u. Cucu Jesuh le Paul nih statement an kan pek i forgiveness i ngaihthiamnak i a sang bikmi cu i ngaihthiam khawh in i bawmh kha si. Luke a ngan 23 a hme 34 Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si awk an hngal lo tiah a ti. Camcawh fung zuh in a hnipuan kha an i phoih te. Jesuh nih a bengtu hna kha khattalei biang a chit hna. Cu sullam cu a bengtu hna kha thla a campiak hna. A hnipuan lente celhmi kha thla a campiak hna. Zung chung i sual biaceihnak i a kalpitu hna kha thla a campiak hna. Cucaah mi tampi nih kan thih hnuah Pathian biaceihnak te hna hi kan tong te la tiah mi tampi cawnpiaknak kan ngei khi. Kei cu ka thih hnuah sual biaceihnak um ti lo. Zeicah? Jesuh a nun lio ah Jesuh i sual biaceihnak kanmah ca kan in piak khoi ah biaknak pawl upa pawl sinah Jesuh an chuahpi bia an ceih thahnak an hmuh lo caah uktu sinah an kalpi Pilat te sinah Herod sinah a sualnak an hmu lo biaceihnak a kan dih piak cang. Cu hnuah vailam cungah a pa sinah sual ngaihthiamnak a kan hal piak. Cucaah biaceihnak kan ing ti lai lo kan thih hnuah. I prove this message. This is Chin Hill Sound Ministry of Canada. Jesuh nih tling khitkhet tein Johan a ngan 19 30 ah it is finished a timi finish bak si. Sual ngaihthiamnak tlamtling tein a kan limpiak, thla a kan campiak, ngaihthiamnak a kan halpiak a pa sinah. Uktu hna sinah biaceihnak a tong. Tlangbawi hna sinah Farasi mi cu biaceihnak a tong, a sualnak an hmu lo. Nangmah le keimah can a kan tuahpiak dih. Cucaah Jesuh nih ka zawn ah Jesuh kong ah Luke 23 34 a bengtu hna, sual a kawltu hna, a thattu hna pawl ca hin thla campiak kan Pathian sinah. Cucaah na ral ca kan thla van cam ve. Van bawm hna, na ngaihthiam ko kan van bawm chap thla van campiak. Johan a ngan kuat khat a me a ngan pahnih a me pahnih Paul nih a van chap ṭhan. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i kanmah sualnak lawng si loin mi vialte zong an sualnak kha ngaihthiam an si lai ti kha. Mi na van ngaihthiam hna i thla na campiak hna bak khan nangmah lawng nai thlen lo, na fapa zong ai thleng chih. Nangmah ca lawng a si lo, midang ca zong ah si chih. Na chat caah influence na tuah, na family ah influence na tuah, na rianṭuannak ah influence na va tuah chih. Mi pakhat na ngaihthiam hna tikah a ṭhawng taktakmi si ngaihthiamnak hi. Johan ngan pathum 16 Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran cu a fapa neihchun te kha a pek. Zeicah a kan ngaihthiamnak ding caah. Ngaihthiam lawng a za lo, na ngaihthiam khawh in van bawm. Pathian a kan ngaihthiam lawng si loin a fapa a kan pek chih, pek chihmi a um ngaihthiamnak ah. Zeiruang na dawt khawh lo, na ngaithiam kho lo. Zeiruang ah dah na neihchiat na hrawmh khawh ve lo, na ngaithiam lo. Na rem lomi cu zeitindah na ngei na neihchiah cu na hrawm ko la? Cucaah bawmhnak, ngaihthiamnak hi a kal chih dingin Jesuh nih a kan cawnpiak, Paul nih a kan cawnpiak. Matthai ngan paruk 14 15 mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi na Pa zong nih an ngaihthiam ve hna la. Kha. Pathian nih na fa kha ngaithiam seh ti na duh maw? Ngaithiam ve hna law Pathian sinah ngaihthiamnak hal. An ngaihthiam ve la. Na ngaihthiam lo cun ngaihthiam ve lo. Pathian nan ngaihthiam lo tikah a ṭhawnnak, a thiltinak, a sunparnak na innchungkhar ah a tlunter kho lo, rian a ṭuan kho lo. Zeicah nangmah nih kotka na khar? Zei bantuk kotka? Ngaihthiam lonak kotka na khar. Na u, na nau, na hawikom, na Khrihfabu, na miphun lakah. Na van ngaihthiam bak in kotka nawh nih kan Pathian a lut a chuak kho. An damter khawh colh zei bantuk zawtnak, zawtnak phunphun, na thinhannak, biachia chia chimnak, na phekahnak, na zudinnak. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan bawm hram selaw kan fianter hram seh. Luke a ngan paruk a hme 37 midang kha va soi hna hlah u ti. Soi zong kha duh lo. Midang kha sual va phaw hna hlah u ti. Midang kha an sualnak va ngaithiam hna u law nannih zong Pathian nih nan sualnak an ngaihthiam ve hna lai ti. Midang kha va soi hna hlah u. Midang kha va soi hna hlah u law nannih zong Pathian nih an soi ve hna lai lo. Midang kha sual va phaw hna hlah u law nannih zong Pathian nih sual an phaw ve hna lai lo. Midang kha va ngaithiam hna u law Pathian nih an ngaihthiam ve hna lai. Midang kha va ngaithiam hna u law Pathian nih na zawtnak an damter lai. Midang kha va ngaithiam hna u law na unau kha va ngaithiam hna u law nan zawtnak kha khulrang tein kan Pathian nih a lak. An nihsawhtu na kha va ngaithiam hna u law kan Pathian nih teirul a cham hna. Glory to God, glory to God. Efesa ngan 4 26 in 27 nan thin a hun ahcun nan thinhunnak kha sualnak chung i a luhpitu siter hlah. Cun nan thinhunnak cu ni tlakter hlah ti khuachia cu caan ṭha pe hlah ti. Ramthok ah Paul nih a chim cang kha. Mi hi zei ruang dah ka ngaihthiam hna? Satan cu a ṭhekṭhek ka tei ah ka tei lonak dingah mi ka ngaihthiam colh hna ti. Satan nih a ka hlen khawh lonak kha ding cun mi ka ngaihthiam hna ti. Ka zawn in Efesa 2 26 27 ah Satan kha caan ṭha pe hlah ti cu mi kha ngaithiam hna. Satan nih hna an hnawh kho lo ti fiang. Na thinhunnak kha ni tlakter hlah ti cu na kong an in ceih na theihmi kha ngaithiam hna law a thaizing ah a thawhpi hlah ti kha si. Jesuh hi a kut thir in khenhnak hmape pawl scar kha ai thawhpi a tang rih. Natein a thih lai khan a ngaihthiam hna, thla a campiak hna kha. Na boyfriend, na girlfriend, na ex husband, na ex wife ti si ti. Na Khrihfabu, na miphun, na Hakha, na Falam ti si. Na cungah ṭhat lo tuk na sual lo bak sual in in puh i harsatnak tam tuk an in pek. Mah khakha na scar kha catang peng ko la. Natein na ngaihthiam khawh hna. Jesuh zong nih a ngaihthiam hna, thla campiak khawh hna ta scar catang peng. A hmape kha cu ti. Na hmuh caan hna hmape kha rak lang kho lengmang ko. Natein ngaihthiamtu kha Jesuh nih an fialmi si. Thla campiak lengmang ko. Na hmuh caan ah khan thla campiak colh. Na scar na hmuh caan poah khan na thinhannak chuahter la thla campiak colh. Bawmh dingmi na hmuh cun bawm colh. A herhmi na hmuh ahcun a herhmi kha bawm colh. Kha bak ah khan kotka na on si thluachuah vialte. Rom ngan 12 a hme 17 21 ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatnak kha tei i zuam u ti kha Jesuh le Paul nih statement kan pekmi kan tuah khawh lo dingmi kan fial lo. Ṭhatlonak pawl kha i teiter hlah u ti. Mi nih na kong an in ceihmi kha i teiter hlah. Na boyfriend nih an kaltak mah kha i teiter hlah. Na vision kha zuan hnawh law kal hnawh. Na girlfriend nih an kaltak mah kha i teiter hlah. Vision na neihmi kha kalpi. Businessman nai timhnak kalpi. Minthan si nai timhnak kalpi. Kha ah khan buai hlah. Zeiruangah dah na girlfriend nan kaltak? Ani cu a bus stop si a ṭum. Let her go. Na boyfriend nan kaltak, a bus stop si ani cu ṭum. Let him go. Nang cu na bus stop dih rih lo. Na bus kha i cit rih. Na mission a tang rih. Born to do a tang rih. Ngaithiam an kaltakmi kha. Na ngaihthiam khawh in van bawm chap. Nangmah zong nai thleng i amah zong ai thleng la. Glory to God, glory to God. Genesis ngan 4, 6, 7 a hramthok cung hrawng khan ka van chim pa len. Bawipa nih Kain cu a thaw zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat? Sualnak nih cun nangmah kha tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Nangmah kha uk an in duh, sihmanhsehlaw nangmah nih tei hna awk an si ti. Mi nih kan kong kan ceihnak hi kanmah nih lehrulh loin Pathian a lehrulh hna la. Kanmah nih kan tei awk si ma kha anmah nih kan tei awk si lo. Lihchimnak hi nangmah nih na teimi an si. Hrokhrolnak hi nangmah nih na teimi an si. Hekah zu din, kuak zuk te pawl hi nangmah nih na teimi an si. Chuah na duh tuk na chuak kho lo. Zeicah nangmah nai teiter hna cu. Allergy kan timi hna pawl, ei sualmi, din sualmi, nan ngamh lomi pawl khi nangmah nih nukmi na teimi an si ti ka hin ka in sinah Pathian nih. Kan ngaihthiam khawh tuk hna kanmah na teimi an si cu. Zeiruang dah ngaihthiam lonak nai teiter nangmah nih na teimi an si hi. Efesa ngan 4 29 30 ah hin Paul nih statement an kan pekmi bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Kha kan Lai holh te si hi bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti cu bia nan ruah tikah mi kong ceih hlah u ti bak kha si ko. Cu na ceih ahcun na tang hin Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, Thiang Thlarau a ngaihchiat hi van philh hlah. Bia nan ruah tikah na pastor pa kong na chim bak ahcun kha Thiang Thlarau a ngaihchia cang. Na thinhannak kha ni na tlakter cang. Zeicah na hawipa sinah na chimh cang cu. Satan kha caan ṭha pe hlah ti he van tlaih cang. Satan nih caan ṭha i lak i kong na ceihmi kha thli lakah a vorh cang. A pahnihnak ka tang tein mi ca i san a tlaimi a herhmi ṭhatnak a chuahpitu le thluachuah vanlu a petu ding bia lawng kha hmang u ti. Kan nu le hna, kan nau le hna, na va lennak ah khan na innpa sin bia na vai ruahmi kha be careful. Mi ṭhatlonak va chim hlah na innpa kha. Na hawipa kha mi an chambaunak va chim hlah. Nan pastor pa ṭhatlonak va ceihpi ci lai. Cuti na ceihpi ci tang hin zeidah ti? Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Bia nan van i ruah pakhat na van theih dingmi cu Pathian Thiang Thlarau a ngaih ka chiatter la maw? Jesuh a ngaih ka chiatter la maw? Pathian a ngaih ka chiatter la maw? Hi mi kong ṭhatlonak ka chim ahcun timi kha van philh hlah. Remember, na cung i ṭhatlonak an tuah tikah van ngaithiam khawhnak hnga na ngaihthiam khawhnak ding remember Jesuh nih an ngaihthiam ve. Pathian nih an ngaihthiam ve kha van philh hlah. Luk a ngan 12 a hme pahra mi fapa thangchiatmi cu ahohmanh ngaihthiam an si lai lo asinain Thiang Thlarau a thangchiattu cu ngaihthiam an si lai lo ti fapa kong Pathian kong nakin Thiang Thlarau kong anmah pahnih zaka in kan pekmi hi thangchiat lo ding zumh lo dingmi tu hi ngaihthiam lo khawh an si la lo ti hi Jesuh nih statement a kan pekmi. Thiang Thlarau rianṭuannak hna zum lomi kan tampi rih. Thiang Thlarau a cawlcanghnak hna a zum lo i a zoh duh lomi kan tampi rih te. Kan chuahtak hna pum ah Thiang Thlarau rianṭuan cu kan zoh huam ti lo kha pawl tete kha ngaihthiam khawh nan si la lo hi. Thiang Thlarau rianṭuannak na doh ahcun na zaw peng rih la he. Thiang Thlarau rianṭuannak na doh ahcun na sifak peng rih la he. Thiang Thlarau rianṭuannak na doh ahcun nangmah nih na family na kotka na khar si ko. Zeicah Thiang Thlarau rianṭuannak na ngaithiam lo, na rem lo. Cucu cu ngaihthiam lonak si cu, unforgiveness si cu cucu. Cucaah Thiang Thlarau hi na pom lo zongah, na zumh lo zongah rak soi hlah. Thiang Thlarau rianṭuannak hi ka zum lo ee zei ee tiah biachia rak chim hlah. Mi rak chim chin hna hlah. Pathian nan ngaithiam ve la lo i thluachuahnak tam tuk na sung hi. Johan an pakul a hme 23 mi kha an sua nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko tiah ti Jesuh nih. Na ngaihthiam hna cu ngaihthiam si ko, na ngaihthiam hna lo cun ngaihthiam lo an si ko. Na ngaihthiam hna lo ahcun na zawtnak kha na zaw peng ko la. Na ngaihthiam hna lo ahcun na fa kha na ṭem peng ko la kha phun dangdang zawtnak in na va kha ai ṭem peng ko la kha na nupi kha ai ṭem peng ko la kha. Kha pawl kha phoih na duh maw? Ngaithiam hna. Na ngaihthiam hna cu ngaihthiam an si ko. Zeidah na thinlung nai chiah peng, na thinlung nai chiah peng le na hmai chia peng kha. Come on, let them go. Let them free. Johan ang pariat a hme pathum in hlei kha a sual lio ah an tlaihmi nu lung in cheh ding Jesuh hmai an rak chuah. Jesuh nih zeiti kha kei zong nih sual kan phaw ve lo ti chim duhmi cu kan ngaihthiam ti. Amah sual phawt i lungcheh rami hna pawl kha a let hna lo. A ngaihthiam ti hna kha nu nih. A ngaihthiam hna tikah Jesuh na ngaihthiam ve. Kei zong nih sual kan phaw ve lo ti chim duh cu na ngaihthiam hna vialte. An in timi na let hna lo, na va si pek ah, na va si lo pek ah. Na ngaihthiam hna ca kan ngaihthiam ve ti. Jesuh nih hi nu a ngaihthiam cang caah hi nu hi Jesuh na ngaihthiam hnu a kal tikah hin zeitik hmanh a sual ti lo ti hi fiang. Amah lawng a luat maw luat lo, lung a chektu pawl hna kha an luatmi an tampi lakah khan zeicah an lung an kirpi dih. Sual chirnak an tuah dih. Profet pakhat nih a kan ngaihthiam ti hmuh in inn an lawi dih. Anmah lawng an thleng lai maw thleng tla. an nupi le an fa le an va le an i thleng la ti hi fiang kha lung a chekmi pawl sinah khan pa lawng an si lo aw nu zong an i tel lo ka khan. Cucaah Pathian nih Jesuh nih Thiang Thlarau in an ngaihthiam khawh ve nakhnga ding caah na kong an chiattu, an rem lotu, sual an phawtu, an nihsawhtu ka rak ngaithiam ve cang. Na u na nau zong ka rak ngaithiam ve cang hna. Na Hakha ka rak ngaithiam cang hna. Na Falam ka rak ngaithiam cang hna. Cu hnu kaan rian a ṭuan kho lai. Ka hin ah a sinful woman, a sinful woman, Luke 7 36 50 khan na sualnak cu ngaihthiam na si cang timi nu hlawhhlang nu kha Jesuh nih free nak a pek ah khan kha. Hi nu hi Jesuh sin a chuah hnu ah hin hlawh a hlang ti lai ka zum lo. Zeicahtiah ai thleng. Rawl ei a autu Simon nih khan hi hlawhhlang nu i a inn a luh ah khan bia a chimmi a um la ti hi fiang. Zeicah kha pa nih khan Simon nih khan hi nu hi mihrokhrawl mali chim misual hlawhhlang a si ti theih cu a rak ru an a ti hrim ding nangmah misual nu zeidah khan Jesuh rawl ei kuan na ra thei ti bala ba maw an ri khawt thlu lo ca um hrimhrim. Kha. Jesuh nih zei ruangah dah hi nu a ngaihthiam i na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti. Hi nu nih hin Simon hi a ngaihthiam ti fiang a rak luh i bia na ruahnak ummi kha a ngaihthiam ti fiang. Kha tikah a ngaihthiam khawh ve. Jesuh nih a ngaihthiam tikah hi nu cu a free dih. Born again zong ti khawh, save zong a si ti khawh. A sualnak vialte kha ai chir i thil dang tu a tuah cang, a nun ai thleng ti fiang kha. Cucaah mi na ngaihthiam khawh hna bak khan Pathian nan ngaihthiam khawh ve na tikah nai thleng, thlennak nganpi um. Rak ngaithiam, zudok ngaithiamnak ṭha tuk hi. Kolosa 3:13 kan tlangtar pakhat le pakhat i ngaithiam law nan i ngaihthiam khawh khan van i bawm u. Cun van philh hlah u. And remember the Lord forgive you, so you must forgive another. Na cung i midang an sual ve tikah na van theih dingmi cu Pathian nih ngaihthiamnak in fapa pakhat te neihchun te an pek te kha van thei lengmang law mah kha theihmi nih kan mi khan ngaihthiamter khawh ve lai. Khakha kha na ralthuam pakhat ah van i chia. Mi na ngaihthiam khawh hna hnga ding caah Pathian nih fapa neihchun te an pekmi te kha van thei lengmang. Na thin a van han tuk tikah nemnak an petu dingah mah cu te cu na phaw ah van i hman. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Amen, amen. A dang ka rak kal rih lai.